räägime remondist, ehitusest nii sees kui väljas ning toome teie nii põnevamad uudised Soomest Habitaare sisustusmessilt. Loomulikult on praegu ka hea aeg ehitustöödeks aias. On nutikaid ehituslikke lahendusi ja töövõtteid, mis protsessi ennast ja hilisemat aiaorjamist olulisel määral optimeerivad. Maastikuarhitekti jaoks on see igapäeva töö. Uurime nippe maastikuarhitekt Ülle Krišakovilt. Ülle, me filmisime Soome elamumessilt erinevaid maastikuehituslikke lahendusi. Üks tõhusamaid tundus mulle Pendersi sari. Sillutised, ülemineku ääred, kõrgpeenra müürid, kõik ühes võtmes. Mida sellisel planeerimisel peamiselt silmas on peetud? Kui palju sellist sarja kasutades annab hilisemaid hooldustöid aias optimeerida? Noh, ütleme üks valus ja võib-olla väga eestlasele küll meeldib see niitmine, ma olen aru saanud, et kui keegi midagi ikka tahab, siis muruda tahab igal juhul. Aga noh, niitmis saab ka mugavamaks teha, et sa ei pea lisaks veel trimmerdama ja selleks ongi siis igasugused sellised servad. Meil seda võtet nagu kasutatakse vähe, sest noh, eks alati on ka mingi inna küsimus, eks ju. Aga samas ju tihti peale vahel isegi võetakse mõni kivi kuskilt ülesse või on võimalik saada näiteks mingit korduvkasutuskivi või olgu ta siis Pendersi kivi, et lihtsalt see muru niitmine läheb aia puhul küll oluliselt lihtsamaks ja paremaks, kui me selle peaks peale tulema õigel ajal. Milline on sinu hoiak kõrgpeenarde suhtes? Ise ma kasutan neid, ütleme, punkt üks on see, et kui asjad asuvad niisugusel pinnasel, kus ütleme, istutusalale peaks siiski vähemalt 50 või 40 või 30 oleneb, mis sa istutad, mulda panema ja ütleme, sinna kaevamine on ikkagi hästi probleemne, et see oleks nagu üks, kus ma teda nagu asja kui säärast kasutaksin. Teine on siiski, et suuremate aedade puhul on ka väga tore, kui on nagu aia eraldusteks kohati. Tekib üks aed, näiteks terassi ümber, mis nagu eraldatakse ja võibolla teine osa, mida siis noh, müüridega oleks ka väga hea liigendada. Ja kolmas on siis igasugune astmelisus, kui pinnas langeb, kui on suured kallakud. Need mulle kui arhitektile meeldib siiski, et nad oleks nagu natukene hillitsetumad, et siis noh, sa teedki nagu erinevad tasapinnad, samas sa saad neid ka paremini kasutada, sadeveed liiguvad normaalsemalt. Et noh, siin on üks, et sa kasutad siis seda betoonist müürikivi, aga noh, tihti peale võib ju siis ka loodusliku kivi, kõik oleneb ju ikkagi stiilist ja kõige lõpuks rahast. Astmetest rääkides, kas pole nii, et mõnes aias liikudes astmeid ja aiadeid pidi ei pane liikumist nagu tähelegi? Samas teises aias jälle on see ebamugav ja ülikeeruline. Kuidas sellised asjad paika timmitakse? Kui me räägime ütleme, treppidest ja astmeplaatidest, siis on olemas selline, tähendab samu pikkus, millega tuleb arvestada. Et üldjuhul noh, samme on kindlasti pikemaid ja lühemaid, aga kuskil 34 on see keskmine, eks, et sa astud ühe kivi sentrist teiseks. Nüüd oleneb selle kivi suurusest, aga muidu tekib jah, siis sinna vahele see tango samm, mis teeb nagu käimise väga ebamugavaks. Ja mis astmeplaatidega tihti peale on, et inimesed panevad neid ka noh, ütleme, lihtsalt murusse või unustavad ära, et ka astmeplaat algaib see kandev pinnas, eks ju. Et kui me paneme kas killustiku vahele või murusse, siis ikka tuleb sinna 10 sentista kildu alla panna ja siis liiv ja siis see plaat. Et muidu ta ongi, et ta hakkab väga ruttu ära vajuma, eks ju. Muru kasvab sisuliselt nagu peale ja siis öeldakse, et noh, et ei ole nagu kasu, aga see on jälle just niisugune noh, rajamise õige käik, et ta ju lihtsalt muidu tõesti vajub ära. Maastikuarhitektid kasutavad metallääriseid lausa suurte eritellimuslahendustena. Poodides on saadaval sellised kekkila metallläärised. Kuidas sellega on? No, teda saab planeerida istutusalade serva, teda saab planeerida sõelmetee serva. Ühesõnaga kõik, mis nagu vajaksid ühest pinnast, näiteks kas murupinnast, siis see koorepuru või muru ja mingi sõelmepind, selle eraldamiseks oleks ta nagu väga hea. Ja nad ongi hästi mõeldud asjad, et neid võiks julgelt soovitada. Kui olete ise suuremas koguses suuri püsikuid või puittaimi istutamas, tasub tehnilisi abimehi rentida. Kui meil on vaja aias istutada hekke või puid ja põõsaid, siis mida meil oleks mõistlik endale appi võtta? Kui nüüd on tegemist väikeste põõsaste istikutega, siis on mõistlik võtta väiksem käsipuur, mis on bensiinimootoril. Ja kui on plaanis istutada suuri põõsaid ja näiteks puid,
siis juba mõtekas abiks võtta minilaadur hüdropuuriga ja ühtlasi ka frontaalkopaga, et saab paljastustööd ära tehtud ja siis puuriga istikud. Kas sama puuriga saaks teha ka näiteks aiapostidele auke? Kohe kindlasti. Jah, et see kiirendab seda protsessi oluliselt. Ja kui on juba aed rajatud ja on vaja istutada juurde paar puud, aga pinnas on hästi kõva ja labidaga seal suurt midagi ära ei tee? Jah, kui juba haljastus on tehtud ja ei ole nagu mõtet seda nagu rikkuda, siis on mõistlik nagu võtta bensiinimootorise käsipuud. Kui üritada pinnasetöid üksi ära teha, siis tuleks vist vanade eestlaste kombel talgud korraldada ja kõik sõbrad sugulased appi võtta ja nende tööde tegemiseks kuluks vist ka mitu nädalat. Kohe kindlasti ja noh, eks see on sõprade seltskonnas on parem, ma arvan, ikka grillida kui füüsiliselt ennast koormata. Selles mõttes ikkagi on parem tehnikat võtta abiks ja need tööd nagu kiiremini ja tõhusamalt ära teha. Asja mõdriku iluaias toimunud saamapäevadel sai muuhulgas imetleda ka imemasina Sherpa töövõimet. Seda imeloomu saab neilt nii osta kui ka rentida. Peeter, selline täitsa mini abimees on ometigi väga võimas. Mis töid see teeb aias või üldse kodumajapidamises ära? Tegu on siis Sherpa minilaaduriga, mudeliks 100 ja ma arvan, et teeb ära kõik tööd, mis aias vajalikud on. Alustades sellest, et rikkalik lisavarustus, mis on võimalik kinnitada masinale, sellega on võimalik teha erinevat töid, tõsta raskusi, kaevata, erinevad tõsteargid. Kui me räägime transportimisest, siis ma saan aru, et on võimalik kas või suurt veetünni sellega tassida. Kui palju ta üldse kaalu välja kannab? Jah, pealt näha pisike, aga jõudu on tal piisavalt. 300 kilogrammi peaks ta üleste ilusti tõstma. Nii et kõik, mis on sinna piires, on võimalik transportida punktist A punkti B. Praegu sügisel huvitab aga kõiki aednike, et saaks raskeid eksoote tassida kasvuhoonesse või keldrisse sellega ja kindlasti huvitab lehtede ja risu puhastamise võime. Mis moodi seda sellega tehakse? Kui vaadata kodulehelt, siis on tegelikuses lisavarustuses ka selline käru, mis on hüdrauliselt võimalik kaalutada ja sinna näiteks on võimalik panna ka lehehunnik peale. Aia valikus on masinalise lisaseadmeteks punkerari, see on võimalik kõik, mis näiteks asfaldi pealt või sissesõidu tee pealt laadurisse koguda ja siis tühjendada. On lihtsalt lahtine hari, mis suunab siis sodi eemale ja on täitsa tavaline hari, mis on kokku pandud siis sellistest traditsioonilisest harjadest, manuaalsetest harjadest. Järgmine asi, mis kindlasti huvitab nüüd vastu talve, on ju lumelükkamise võime. Lükata muidugi saab ja selleks on ette ka võimalik lisaseadmena paigaldada sahk, lumesahk. Teeri tellimusel on võimalik lumepuhurimehanism saada masinale külge. Mis sinu jaoks selle masina puhul kõige vaimustavam on olnud? Oled sa saanud nüüd seda ju 3-4 kuud praktiseerida? Mis teeb ta just eriliseks on see, et ta on kompaktne, väike, mahukas, samas töömahukas. Ja transportimisel ei nõua erilisi suuri masinaid, trailereid. Ta kaalub 600-700 kilo sinna kanti. Toote valikus on kahte erinevat laiust, masinalaiust. On laiema refiga, mis on 1,15 m lai ja kitsama variant on ainult 76 cm lai, nii et mahub läbi iga väiksemast avast. Kuidas on kaevamistega? Kas ta auke kaevab? Ütleme siis nii, et auke puurib. Meil on puurid samamoodi võimalik panna otsa. Ja puurida aiaposti auke, istutusauke samamoodi. Ühesõnaga, kui mul on näiteks kevadel plaanis suuremat sorti kaevamised, rajan näiteks piirdeaeda ja istutame, oletame, et 50 puud ja põõsast, siis on võimalik siit näiteks rentida see seade ja teha need augud tööd ühe päevaga ära. Kui on plaanis teha suuremat istutustöid, siis Sherpa tuleb kindlasti appi ja see töö tehakse kindlasti mitu korda kiiremini ära kui labidaga kaevates. Nii et saate alati meid tellida. Toote valikust Sherpadel on muidugi ka suuremaid laadureid. See Sherpa 100 on siis nii-öelda pesamuna. Täpsemad laadurimudelid on meil kodulehel olemas üleval. Masinaid saab nii tööks rentida kui ka huvikorral osta.
Kunstnik ja kohvikupidaja Ave Nahkur kasutab julgelt ülevõõpamist nii eksterjööris kui interjööris. Tema kodu ja kodukohvik on rõõmsaks kohtumispaigaks juba ammu paljudele inimestele. Kuidas ta selle on saavutanud? Ave, kus sul need mõtted tulevad? Mul vist põhiliselt on see värk, et vaatame mingisugust vana kurba pruuni mööblitükki. See mõte, et selle asjale peaks nagu andma uue elu. Ese on mõeldud inimestele ikkagi, mitte ainult tarbe esemeks, vaid ta on mõeldud ka inimest nagu rõõmustama minu meelest. Ja siis tuleb teda anda lihtsalt uus elu värvidega. Kui kaua sa sellist põrandat tegid? Põranda tegemine võttis mul umbes 2 päeva aega, kuna see kollane värv oli juba enne see põranda. Aga tundus see kollane ka kuidagi nagu väga lame ja ühtlane ja selline mõtetu ühel hetkel. Ja siis ma lihtsalt mõtlesin, et ma teeks mingi ägeda, see värvilise natuke india stiilis, mis soojendaks südant. Ja siis võtsin kätte lihtsalt tellisin omale poest kärtsroosa põrandavärvi. Siis leidsin mingisuguse purgitäie sinist emailvärvi ja lihtsalt tegin ära ta, ilma mingi sablonita. Võtsin lihtsalt kätte ja üks päev tegin ära. Mis moodi see kivipõrand ja petu kivipind tehtud sai? See on hästi lihtne ja see on selline vesialu selline värv, millega tegelikult seina värvitakse. Ma siis mõtlesin, et ma pulli pärast teen selle põrandal, et vaatan, kuidas ta nagu töötab selle põrandal. Ja ta on seisnud seal põrandal 5 aastat, nii et ta pole nagu ära kulunud. Järelikult isegi see töötab. Mida sa soovitaksid inimestele, kellel on kõigest lihtne karb korter? Tasub isegi oma laminaat põrandad minu mõelest üle värvida. Et igal juhul inimesed võiks rohkem nagu fantaasiat ja julgust nagu seda lihtsalt kasutada. Tavast inimesed kardavad, kus ma nüüd nii teen. Tasub proovida ja kui läheb nästu, siis ikka, te tule. Seal ei ole nagu karta, ei ole midagi. Et lihtsalt tuleb inimesi julgustada ja tehku ikkagi endale. Tee siukse värviga, mis sulle meeldib ja otsi ikkagi siuke toon omale, mis sulle tõesti meeldib. Ära seda nagu kardavad, mida naaber ütleb ja mõtleb. Et tee täpselt seda, mis sulle meeldib. Aga kuidas siis värvida nii, et oleks eriti tervislik? Ave Nahkur oli oma kodu kohviku väga ilusasti, täpselt nii, nagu tema süda ja silm ütles ära värvinud. See oli puitpõrand. Ometi ta ütles, et see värvimine ei olnud just kõige lihtsam, sest ta lõpetas ikkagi suure peavaluga. Nüüd on see ainuke viis, kuidas sellist pinda, kus tõeliselt palju kõnnitakse värvida, et kemikaale täis värviga või on mingisuguseid sõbralikumaid lahendusi? Ei, absoluutselt. Ei ole vaja lõpetada voodis ja suure peavaluga ja teadmisega, et sa oled endast väga palju lahustit ja mürki läbi hinganud ja tõenäoliselt sealt see peavalu tulebki. Tänapäeval tead on hästi palju olemas erinevaid lahendusi ja võimalusi, et värvida sisetingimustes selliste toodetega, mille sees neid lenduvaid ühendeid ehk siis lahusteid, neid praktiliselt ei ole. Aga nad on sama vastupidavad värvid? Ja absoluutselt. Nad on sama vastupidavad, mõned neist isegi on vastupidavad. See sõltub kõik sellest värvi enda sideainest ja selle värvi koostisest. Ave oli veel ära värvinud külmkapi näiteks. No mis värvi selleks on vaja osta, et selliseid pindu värvida? Ilmtingimata on väga tähtis kasutada erinevaid kruntvärve. Ja krunt on nüüd see, mis näiteks külmkapi puhul, me teame, kõik külmkapp on kindlasti selline läikiv ja väga sileda pinnaga. Siis külmkapp siis kas eeldab eelnevat korrektset pinna ettevalmistust, seda siis pinna matistamise näol, ja siis valida sinna selline toode peale, mida võib otsa siis matistatud pinnale peale kanda. No, sa oled näited ka toonud kaasa, kus värv on kantud keraamilisele plaadile. Et see on ka tegelikult hästi põnev lahendus, et sa saad väga lihtsal viisil tegelikult kas näiteks oma vannitoa või köögi, miks mitte muuta. Vaata, keraamiline plaat on selline vähemalt minu jaoks selline tüüpiline pind, mida ma just kui ei tahaks üle värvida, sellepärast, et julgeksin arvata seda tavaliselt, et siia ei hakka midagi kinni või kui ma ta üle värvin, siis ta tuleb kiirelt maha. Ja need samad näidised, mis mul siin laua peal kaasas on, need on ühe projekti jaoks meil ette valmistatud ja tehtud, kus me siis tegime katsetusi ja proove, et kui hästi need tooted siis erinevad tooted siis pinna peale kinni jäävad. Ja me võtsime sellise täiesti läikiva valge keraamilise plaadi, mis oli tussiruumi põrand ja sein. Ja tegime selle peale katsed ja me värvisime selle tussiruumiga üle. Mis vahe on lahusti baasil ja vesialusel värvidel? Põhiline vahe on sideaine vahe. Ehk siis ühe toote sideaine sisaldab hästi palju lahustit. Teised on veealusel värvid, mille lahjendajaks lahustiks on vesi.
siis iga purgi peal, tegelikult värvipurgi peal on ära toodud see, et kui palju neid lendavaid ühendeid on värvi sees. Ja kuidas ma tean, milline on nüüd natukene liiga kõrge VOC-ga? Kui me räägime seinavärvidest, kui sa taha, näiteks kodus seinavärvid, siis tänane norm, mis kehtib, on see, et seda VOC-d ehk LOÜ-d ei tohiks värvis ühe liitri kohta olla üle 30 grammi. Kõik kaparali tooted sisaldavad täna juba LOÜ-d vähem kui 1 gramm liitri kohta, ehk siis me oleme viinud need täielikult absoluutse miinimumi. Seda peaks klient kindlasti värvipurgi pealt kindlasti uurima, et kuhu sellesse klassi äärde see toode jääb. Kindlasti põhivalik peaks olema täna veega vedeldavate värvide kasuks, mitte lahusti baasiliste värvide kasuks. On saanud aga valmis päris hullu lahendusega. Teie olete kaubamaja meeste osakonna sellise uudse ja meheliku sisedisaini lahenduse autorid. No mis see põhikontseptsioon on? Igas mehes on metsik poolpeidus, on ta pereisa või kontoris istuv mees. Et siin on see metsik pool nagu esile toodud, eriti kui ta läheb nagu Texasid vastama maale, et siis nagu avandub see tema natuke paheline pool. Me ehitame selle kontseptsiooni niimoodi üles, et see metsik pool toob kaasa meil kuuse motiivi või metsamotiivi, kus nagu hundid luusivad. Rääkige nendest hundi peadest seintel, mis materjalist nad tehtud on või see on, kas see on otsast lõpuni teie enda idee ja teostus? Hundi pead on inspireeritud siis sellest kontseptsioonist ja kontseptsioon kannab edasi seda ürgset meest, kes siis on see alfa isana. Ja äärmiselt oluline nende hundi peade juures ongi nende miimika ja nende olemus, et nad oleks piisavalt agressiivsed, piisavalt jõulised, nii nagu üks õige mees olema peab. Te olete hästi nutikalt valgusega need hundipead ka kenasti välja toonud seintel. No see sinine jutt seal hundipea kohal, see siis annab edasi selle tausta fotolt juba nagu nähtavad sellist uduse metsa veidi müstilist vine. Jah, et see kogu meeleolu jääks sihuke nii-öelda see kalasaba muster, mis seal taga foonil on, mööblipaneedile kui ka siis selle foto peal, et nad tekitaksid sihukest metsaliku keskkonda ja siis see toetab jah seda. Aga kas võibolla ka kusagil kodus näiteks sellist elementi kasutada panna võibolla väiksemates mõõtmetes, ma ei tea, kas hundipea või karupea seinale, oleks see hea mõte? Kindlasti võiks kasutada selliste asjadega, et kui me seda valmis saime need hundipead, siis nad hakkasid ka meile endale väga meeldima ja me oleme ka mõelnud selle peale, et need võiks hakata tootma hiljem, et kas siis valgustitena või mingi muu aksessuaarina. Märkan kohe siin ka seda vaipa. Rääkige selle vaiba valimise loost. Kogu see interjör mõnes mõttes on siis selle hundi territoorium. Et siit algab tema jaht ja ta ei ole nagu enam selline karune hunt, vaid pigem ta on selline rafineeritud peenhunt. Ja see vaip oma mustriga siis annab seda glamuuri, mis tema territooriumil või koopas olla võiks tänapäeval, et koos pärlitega. Et see nõuab väga julget hundi, kes nagu pärleid julgeb kanda. Et need hundid on siis välja töötatud koostöös firmaga Kaitsekate ja lõpuks me kasutasime isegi Eesti nukufilmi skulptorite abi. Tahan teilt küsida nippe. Mis moodi oma kodu kas äkilisemaks või erilisemaks muuta? Iga inimene peaks leidma selle nagu enda natuurist kuidagi mingi elementi, mida rõhutada. No näiteks siin seintel on need firma sildid on toodud nagu Texa need labelid või Texa logo elementid, mis on Texapükste taga. Et siin on näiteks see element on siuke nagu iseloomulik sellele kogu keskkonnale, kuna see on Texa maailm, Texa keskkond siin. Miks te ilusa valge jänese puuri olete pannud? Sellepärast, et teile on julge süda. See vapper olend on julge ja valmis ostama vastu nendele huntidele. Ometi on ta puuris. See on metafoor, sest iga kuningriigi valitsejal peavad olema oma aksessuaarid, oma mänguasjad, oma lelud ja oma saak. Siis keda valvata ja kellega mängida. Toome teieni põnevamad uudised siit Soomest Habitare elamumessilt.
Tõelise uudisena oli Habitarel välja pandud prototüüp kummaliselt põnevast kameeleon lambist, mis peegeldab erineva nurga alt vaadates erinevaid toone. Inglise firmalt Decode. Need laua peal olevad mõnusalt valguvad valgustid sobivad just nimelt lauale, aga ka suurepäraselt põrandale ning ka klassikaliselt lakke, samuti Decodilt ja nii uued, et hindugi veel pole. Puhtad vormid, nööbid, lakoonilisus ja pisut mängulisust ka sinna sekka Taani firmalt Norman. Lõbusate vormidega diivanite ostmisel on ka see eelis, et firma lubab diivani 10-päevases kliendini toimetada. Tõeliselt nutikad, skandinaavipärased valgustid ja kõiksugu vahvad aksessuaarid kutsusid uurima ja oma kodu uute detailidega rikastama. Marimekko lennutas aga superpommi kaunis, Soome erinevatest ilmatujudest inspireeritud lauanõude kollektsioon, mille maalilised ja tundlikud akvarellimustrid pärinevad kõik valikust Marimekko disaineri Aino Maija Metsola visanditelt. Kauni põhjamaise vormi andis nõudele Sami Ruotsalainen ja väärilise lisana esitleti ka Marimekko kangaste ja nõudepere uusimat liiget Mari Isopahkala poolt kaunilt disainitud söögiristide komplekti. Ei teagi, kas see 2009. aastal tehtud Eero Aarnio riptool on ehk järgmine disainiklassika. See valgustimudel aga on Aarnio värskei muudis just välja tulnud. Puiduse ja põhjamaise vormiga laualamp, mille soetaja ilmselt pärandab selle veel lastelastelegi. Uued õllilambid, nutikas ja humoorikas, nagu ikka, aga siiski ei midagi uut. Midagi euroalustest ikka ka. See suur massiivne valgusti on aga tehtud headest mõtetest, mis on kirjutatud õhulisele kalkapaberile. Nii on saanud headest mõtetest või siis ka poolikutest visanditest hoopis hea valgusti pilv. Ja parim ehitusuudis, Igloo ajalehe rullidest. Keegi oli tõeliselt kannatlik. Tulemuseks akustiliselt täitsagi tummine koopake, mille vastupidavus tuulte käes veel ilmselt testitud pole. Eriti ratsionaalne taburetitorn nendele, kellel ruumi eriti vähe ja iga ese arvel. Nutikas riidepu kogum kas seinale või ruumi eraldajaks, hea idee, aga ma ei ole tema toimivuses päris kindel. Ja miks ei võiks selline rohekooslus köögilaua kohal olla? Ja lõpetuseks The Best of Best Red Dot auhinna võitja Inno Design toode Aura. Need toolid siin, milledel peale ilu on veel mitu head omadust. Akustiline, müra summutav efekt. Samuti on neid võimalik mõnusalt ringidesse paigutada luues just kui eraldatud soon ilma seinu ehitamata. Disainimaailmas on üldse toimunud üht-teist äkilist. Tuntud Eamsi kaubamärgi patendi omaja Vitra on ära ostnud Arteki. Kuna Kukkapuro tooteid esindanud Avarte läks pankrotti, siis on Kukkapuro oma toodete esindusõiguse andnud omakorda Artekile. Saab siis näha, kuidas see kõik ühte jalga käima hakkab. Kohtumiseni järgmisel laupäeval, kui me räägime ehitusest, remondist ja sisustusnippidest. Uues Aatrium sisustuskaubamaja kontorimööbli osakonnas ootab sind palju kvaliteetsed hea hinnaga kontorimööblid koju ja tööle. Töökoht on oluline. Aatrium sisustuskaubamaja number 1 Järvel. Suvi läbi. Asjad pakitud. Kõik pereliikmed kaasas. Eesti Loomakaitse Selts tuletab meelde. Ära hülga oma lemmiklooma suve lõppedes. Teata hüljatud loomast Eesti Loomakaitse Seltsi infotelefonile või kohalikule omavalitsusele. Rohkem infot loomakaitse.ee